nojah, kuulge, aga nüüd on asi sealmaal, et kell on täis ja kes ei ole tulnud, siis need jäävad ilma. Või siis vaatavad pärast videost järgi, kui sealt midagi välja tuleb, ma ei tea. Et algab siis kursus ristiusk võhikutele. Et see pealkiri muidugi ei ole mõeldud selleks, et kedagi solvata, vaid natukene viipe peaks olema ju suurepärane raamatusari on For Dummies inglise keeles, mingid on eesti keeles ka olemas. Kus enamasti tõesti on väga head sellised käsitlused algajale, ükskõik mis teemas, siis alates kitarriõpikust kuni tuumafüüsikani on nagu igasuguseid neid raamatuid sellest sarjast. Ma ei ole kindel, kas me suudame ristiusust nii head käsitlust anda selle kursusega, kui seal raamatutes, aga vähemasti see püüdlus nagu on, et võtta need kõige sellised baasasjad, mida aeg-ajalt on ka hea endale meelde tuletada neil, kes on juba profid selles asjas, kui üldse keegi seda siis saab ennast pidada, mina kindlasti mitte. Võhikud ju kogunesid. Ja, et eks see muidugi see, et ennast võhikuks tunnistada, see on ju ka omaette ettevõtmine, eks ole. Et ega ja see, mida see tähendab, kui ma ütlen, ma tean, et midagi ei tea nagu Sokrates, sellel on ka ikkagi hoopis erinev kaal sellel, kui ütleb seda esimese klassi laps, kes pole viitsid midagi õppida või siis ütleb seda filosoof, kes on mõelnud maailma asjade üle aastaid ja aastakümneid ja siis jõuab ikka selle järeldusega, et ikka midagi ei tea. Ja seda teemat me muidugi arutame seal gümnaasiumis, kuidas me midagi ei tea. Aga ma endast väga pikalt ei räägi, sest me oleme ju kõigiga tuttavad otsapidi, aga võib-olla enne kui ma hakkan rääkima sellest, mis plaanid mul selle kursusega lähemalt on, siis ma küsiks, et mis ootused teil on? Võib-olla siit pihta, et mida te tahate? Mis ootused minul on? Jah. Ma tahaksin saada targemaks. See ootus on. Teadmisi. Lihtsalt teadmisi saada. See on huvitav. Mulle see, kuna minu enda laps on väga huvitatud sellest kõigest, siis ma nüüd midagi ikka tean ka, aga selles mõttes, et ennast harima peab, ütleme niimoodi. Ja teadmised iial jookse alla mööda kõige. See on tõesti siililegi selge. Mõnest oli see raadios selline. Minu poolt samad sõnad, et ootan huviga, millega sa jätkad ja tulen kaasa. Kuhu see kõik välja jõuab? Jah. Mulle meeldib sind kuulata. Et tarka inimest on hea kuulata ja sinuga kaasa mõelda ja võib-olla konstateerida, et ja, nii vist ongi. Et nagu leida seda tunnet taas, et ahaa, see ongi nii. Me oleme samas paadis, mulle ka meeldib ennast kuulata. Ega ma alati ei kuula, mis ma räägin, aga aeg-aeg, kui ei ole tähele kuule. See on ikka vahest, et kui sa räägid mingil teema, mis on juba enda jaoks nagu läbi mõeldud, siis suu räägib ja samal mõttes pärast peaks käima poest võtma piima. Ja siis mõtled, et huvitav, kes seda rääkis. Jah, ma kuulama. Aga kust ma seda kuulsin, kust ma need teadmised sain. Jah, seda veel ise rääkisin. Ja, Anne. Minul on ka kõik samad motiivid, et tahan ka targemaks saada, tahan rohkem mõista, paremini aru saada. Ja kindlasti tuleb mingid nüantsavad, mille peale ise ei tule ja mille peale ei mõtle. Ja siis siin võib-olla selle impulsi hakkan mõtlema ja teistmoodi nägema. Ja Osvald? Mul on ka ikka see, et sind on nagu väga huvitav alati kuulata. Ma olen mingi 4 leerikursust läbi teinud. Iga kord ma ikka saan nagu igas tunnis nagu midagi uut nagu teada, mis siis varemalt ei ole kas meelde jäänud või siis lihtsalt tulebki nagu jutu käigus välja. Ja hästi positiivne on see, et kogu aeg on nagu selline rõõm. Et selline hea tunne. Suurepärane. Ja siis me oleme samas paadis enam, mis minagi olen mõelnud, et mis võiks siin kursusel enam toimuda või kasu olla sellest asjast, et ristiusk võhikutele. See kursus võhikutest me oleme siis juba nimetanud, eks ole, mis see pool ristiusk, et kuna see kursus räägib ristiusud,
siis see annab meile juba kätte, et millest jutt täpselt risti puhul on hästi oluline see, et tal on kaks suunda, eks ole, et on see vertikaalne mõõde ja horisontaalne mõõde. Ja kui üks jääb puudu, siis tegemist ei ole enam ristiga. Ja ristiusu puhul samamoodi, et seal on oluline nii see vertikaalne mõõde, mis ulatub ülevalt alla ja alt üles, ehk siis see inimese ja Jumala suhe. Ja täpselt sama oluline on see inimese ja inimese suhe, inimese ja kogu muu loodu suhe. Et ükskõik kumb neist ära jätta, ei ole enam tegemist ristiusuga. Siis on midagi muud, postiusk, aga teise teema võib-olla, siis peab Jehova tunnistajate juurde minema, postitamisest ristilöömise asemel. Jah, nii et rist, see on eesti keele omapärast, see ei ole üldse levinud, iga päev räägitakse ristiusust. See Christianity, eks ole, või kristliche või mis iganes, need tavaliselt on nagu Kristusega seotud rohkem, aga eesti keeles on see ristiusk, et see on väga ilus, et meil selline sõna on. Ja see teine pool, see usk muidugi, eks ole, see ju tähendab enne kõike mitte lihtsalt mingite tõdede omaks võtmist, kuigi need on olulised, aga see tähendab enne kõike usaldust. Eks ole, et kui me räägime, ma usun Jumalasse, siis see kui me jätame ka kaasa, mis ma usun sinusse, see on midagi muud, kui ma usun, et sa, Anar, oled olemas. Ei ole nagu, muidugi selleks, et ma saaksin sinusse uskuda, ma pean ütlema, et sa oled ka olemas. Teisalt oleks tõesti, pole nagu imelik. Aga see lihtsalt, et uskuda, et keegi on olemas, ei ole nagu veel mingi suurem asi saavutus. Nii et jah, risti usk, et usaldus ühtaegu siis selle risti vastu, mis meid päästab, aga sellest me tuleme kolmandal loengul juttu. Aga ka see jah, et see usk peab väljenduma selles, et need risti mõlemad harud on korras või on olemas meie elus ja kuidagi siis. Anne Türnpuu ütles, või ma vahepeal ütlen, Anne Türnpuu ütles ka huvitavalt, et Eesti rahvas on ju alati olnud maa ja see hoidmise, maa hoidmise, vee hoidmise ja puud ja kõik tähtsad, et see usk on ka nagu horisontaalne selles mõttes, et me oleme selle maaga nii seotud. Looduga, ja siis see sama, eks ju, et siis see inimese usk Jumalasse, loojasse, et tekibki loodu ja looja vahel ka siis see rist. Ja see tuleb juba Piibli alglugudest välja, et Jumal ei ole loonud inimest mitte niisama, vaid ülesandega seda maailma harida ja hoida. Kusjuures mitte peremehed seda, eks ole, mitte tarbige, vaid harige ja hoidke, see on ju ülesanne aedniku töö. Et kui räägid, mis on maailma vanim amet, siis selge, et see on aednik. Eks ole, et aiapidajad on väga aulised. Ja tänase loengu teemaks on sissejuhatus. Sissejuhatus kogu sellesse temaatikasse ja kursusesse. Et mingeid väga põhjapanevaid järeldusi on veel vara teha, et kõigepealt tuleb sisse astuda. Aga astuda saab igaüks ise ja see, kes räägib, saab ainult juhatada. Nii on kogu nende usuasjadega, et jällegi see sõna sissejuhatus, mulle hästi meeldib sõnadega on nokitseda, need on väga, väga tähenduslikud. Et tõepoolest, et ka see ristiusk kutsub meid kuhugi astuma, eks ole, ühest olemisviisist teise minema. Kristluse kohta juba Piiblis kasutatakse seda sõna ja see on läbi ainult mõiste tee, eks ole. Jeesus räägib ka 2 teed, eks ole, Vanas Testamendis juba räägitakse ja varakristlikud dokumendid kirjutasid ka, seal on see tee motiiv väga oluline. Et see kristlaseks olemine ei ole passiivne lihtsalt, et ma midagi kuulen ja siis ma mõtlen võib-olla, võtan võib-olla, vaid see on ikkagi midagi, mis viib meid hoopis teise maailma. Ja võib-olla muidugi see sissejuhatus, jah, Jeesus ütleb evangeelist, minge sisse kitsast uksest. Aga kui me sealt sisse astume, siis me avastame järsku, et tegelikult me oleme hoopis välja astunud, et oleme kuhugi palju avaramasse paika sattunud kui see maailm, milles me enne elasime. Sest see maailm, milles elavad inimesed, kes kujutlevad, et universum on suletud süsteem, kus kõike määravad käinud
mateeria osakeste omavahelised suhted. See on väga väike universum. Suletud süsteem, kus noh, kõik ongi sellise padumaterialistliku maailmavaate järgi. Kui me teame aineosakeste omadusi ja asetust selle universumi tekke hetkel, me suudame ennustada kõiki protsesse kuni selle maailma lõpuni välja. Ja midagi uut sinna mahu, kaasa arvatud vaba tahe ja inimese olemisest, see kõik on määratud, eks ole, mateeria liikumise poolt. Aga kristlik usk õpetab, et maailm ei ole suletud süsteem ja lisaks mateeriale on olemas ka vaimne maailm, mis seda kõike puudutab ja omab selle maailmaga suhet ja tegelikult see füüsikaline maailm, see 4-mõõtmeline süsteem, eks ole, 3 ruumi ja 1 ajamõõde, et see on vaid väike osa sellest, mis tegelikult on olemas. Ja et see on nagu mõnes mõttes nagu eesriie, mis meid varjab, meie eest varjab veel suuremat ja avaramat maailma, et ka see Jumala troonisaal, millest need Ilmutuse raamatus räägitakse, see on siinsamas meie juures, see taevas on kõik on meie ümber, et see ei ole mingi kilomeetrite arvutamise teema. Sellest kõigest me räägime ka, mida me mõtleme näiteks sõnaga taevas kristlikus tähenduses. Nii et siis see juhatus võib tähendada väljajuhatust, mõnes mõttes, et avarusse sisse astudes astume välja. On vahest võimalik sisse magades välja magada. See on nagu sarnane see. Ja teine pooleks selle juhatus. Et sinna sellest kitsast teravast sisse astuma saab tõesti ainult juhatada, ei saa sundida. Ja usuasjadega on kõik niimoodi, et me ei saa kedagi sundida uskuma või sundida armastama. Saab ainult juhatada, saab näidata eeskuju, saab rääkida sellest, mida ise oled avastanud ja näidata teed. Noh, kirikuõpetajate kohta öeldakse pastor tihtipeale, eks ole, see on ladinakeelne sõna, tähendab karjane. Aga see võib Eesti kontekstis osutuda ka natukene selliseks problemaatiliseks. Eesti karjane tihtipeale see, kes loomade järel tuleb vitsaga, eks ole. Roostusate nüüd sinna ja koer võtab auka seal ajaned sinna, eks ole. Ja vanad sidamaades karjane käis karja ees ja tema hääl oli see, mida näiteks lambad tundsid oma karjase häält ja tulid talle järgi. See on ju näiteks Piiblis Vana Testamendi lauluraamatus 23. psalm, eks ole. Välja laasale paneb mind lebame ja nii edasi, eks ole. Su karjase kepp ja su saunet rööstivad mind, eks ole. Et kui lammas näeb oma karjast, siis tal on hea rahulik läheb järgi, eks ole. Eesti karjase puhul võib-olla karjase kepp ja su saunet peksavad mind, eks ole, selja tagad, et mine nüüd edasi. Aga idamaade karjana teisiti, et ta läheb ees ja kutsub ennast järgima, aga karjane ei ole ka ise eesmärk, vaid see, et ta juhib sinna hingamisveele ja haljale aasale. Need, kes viitsivad talle järele tulla. Noh, mõnikord saab juhatada ka sinna, kus ise pole käinud. Aga enamasti ikka ainult sinna, kuhu või mida ise oled juba avastanud. Nii et eks enamik sellest ka, mida mina siin hiirtan, on ikkagi ka ise kuidagi avastatud ja aegade jooksul või ära tuntud. Aga vahest ikka juhtub, et räägid midagi, pärast saad aru, et tegelikult ütles, et hoopis rohkemat, kui ise alguses aru ei said. Et see vahest on ka huvitav fenomen. Ja selle loengute osas me siis üritaks niimoodi tunni ajaga umbes hakkama saada. Et mitte, sest juttu jätkub kauemaks, nagu ütlesid reklaamipanust. Ma võin rääkida kuni hommikul kella 8:30, aga peale ladina keele tund. Aga see ei oleks mõistlik, sest esiteks ju kuulajad väsivad. Ja ega ju inimene ei suuda lõpmatuseni palju järjest vastu võtta uut ja mõelda, et pigem ongi proovida rääkida jupikaupa, siis on mille üle mõtiskleda jällegi see kuu aeg. Täna üliõpilastele pidasin seminari Zoomis ja üritasin ka seda selgeks teha, et pikalt rääkida oskame kõik, aga
suur kunst on rääkida 2 minutiga midagi olulist ära ja. ma korraks küsin, et tähendab oma lihtsalt siis kogemust, mul on nende väike laps selline hästi filosoofiline, et Ruudi küsis paar päeva tagasi, kui välis oli pilves, ei olnud ka päikest, siis ta küsis jumala, selles mõttes, ma ütlen tõesti naljakalt, ta on 5-aastane, et emme, kuhu päike kadus? Et mitte, et miks teda ei ole, vaid kuhu ta kadus. Et ma nagu sel hetkel ma mõtlesin, et mida ma talle ütlen, ma ei saa nagu öelda, et ma ei tea, et ma ütlesin, et tead suvi läks puhkama, et võib-olla tuleb tagasi, terve suvi on tööd teinud. Et tema on hästi filosoofiline laps, et ta võib hästi mõtiskleda 5-aastasena juba seda hästi üle, et ma ise mõtlen küll, et meie lapsed on hästi palju vist targemad juba. See on hästi oluline, et seda uudishimu ei surutaks maha. Et tihti see on vanematel, mis sa pärid ja olen hakkama, on vaja tööd teha. Ja siis jääbki see mulje, et ei ole vaja nii palju küsida, eks ole. Need on rumalad küsimused ja aga tavaliselt teadlased saavad nendest lastest, keda ei õnnestu sundida lõpetama küsimuste esitamist. Nii et see on, eks see päike mõnes mõttes on ka ju Jumala ja kogu selle vaimse maailma võrdkuju, et see, et me teda ei näe, ei tähenda, et teda ei oleks seal teispool pilvi. Aga vahetevahel ongi taevas kinni ja midagi tuleb vahele ja elamegi varjus ja niiskes ja külmas, aga tegelikult kusagil seal on päike, ühe päeval tuleb ta jälle välja. Ja praegu need pilved on seal ka nõnda ilusad roosad taevas vaatavad meile vastu. Niisiis, ja et siis selline sissejuhatavasse loengusse. Ja mulle meeldib see, mida Søren Kierkegaard on jutustanud, üks mõistuloom sellest, kuidas Taanimaal kord üks rändtsirkus põlema läks. Te teate seda lugu, ma räägin ikkagi, et rändtsirkus jah, mis oli kuhugi küla lähedale tulnud ja valmistus seal esinema. Seal lavad püsti seatud ja esinejad ära mingitud, aga need tekkisid tulekahju ja oli selge, et ise ei õnnestu kustutada. Ja siis öeldi klounile, et mine kutsu abi. Ja kloun siis ruttas sinna metsa taha külla ja hakkas seal appi hüüdma, et tulekahju, tsirkus põleb, tulge ruttu appi. Ja kõik naersid, küll on hea kloun, nii loomutruult mängib, eks ole. Ja mida rohkem kloun seal ahastas, seda rohkem plaksutas. Kuni oli juba hilja ja põles tsirkus ära ja lõpuks põles mets ja külaga maha. Et eks selle kristluse ja kristlastega ole ka uhati samamoodi nagu selle klouniga, et inimesed mõtlevad, me teame küll, mis ta seal räägib, eks ole, miks ta räägib, see kirikuõpetaja oma naljakates riietes ka vahest sellist juttu ja eks ta ju esineb. Targuta. Jah, et me oleme ju näinud ja teame umbes, mis ta roll on. Et nagu me gümnaasiumis üks aine, mida ma õpetan, on kuidas me teame. Mis on põhimõtteliselt üks klassikas filosoofia 4 haruste tunnetusteooriaks ja kuidas me üldse mingid teadmisi omandame. Ja üks teema, mis on siit läbi käinud, on see, et kõik need meelte aistingud, mis meile tulevad, läbivad neile teadvusesse jõudmist tõlgenduste filtri. Me kunagi ei näe asju nii nagu nad nii-öelda päriselt on, vaid me näeme seda, mida see tõlgenduste filter on ei öelnud, et näed, siin on laud, eks ole, kuigi füüsikast võttes siin on mingid mingid elemendid ja asjad, eks ole. Ja me kuuleme seda, kuuleme tähendusi ja mitte helisid toolkujul. Ja eks see on ka laiemalt igasuguste asjadega, kaasa arvatud kristlusega. Et Ameerika jutustaja Billy Graham armastas ikka öelda, et see läänemaailm on kristlusega vaktsineeritud. Et igaüks on mingi väikse doosi saanud, niimoodi, et päris asi küll ka ei hakka. Et kõik on, üksjagu inimesi on ju nii-öelda, me oleme sünni poolest ju kristlased, kuna me oleme eestlased, me oleme kristlased, eks ole. Juba vanaema oli ja
ja kõik teised olid. või noh, et noh, me ju loomulikult me teame neid usuasju niigi, et kuidas need on, eks ole, no, kes siis ei teaks. räägitakse palju nii-öelda asendus- või vikaarkristluse fenomenist Eestis. eks ole, et see on see suhtumine, et kirikud peavad olema olemas ja avatud. et noh, kui kunagi tuleb tahtmine või vajadus sinna minna, et no siis oleks kuhu minna, eks ole. ja hästi oluline on, et ikkagi keegi seal käiks, aga noh, ise küll ei lähe, aga noh, hea, et nad seal käivad. hea, et seal ikkagi need asjad toimuvad, eks ole. ja on nagu see teadmine, noh, kui kunagi tekib vajadus, siis saan ka minna ja lõpuks ja millekski hea on, et kristlased seal tormiga majas ikka käivad. ja noh, meil on mingil määral säilinud kristlik kultuur, rohkemalgi määral, kui me seda võib-olla igapäevaselt oskame tähele panna. meie väärtushinnangud on osalt kristlikud ja sellega seoses ka paljudele inimestele see tundub kogu see ristus liiga lihtne, et olla tõsi, et noh, täpselt me teame küll, mida see kloun seal räägib, aga kui me tahame midagi huvitavat, no siis peab ikka minema kuskile hästi võõraste maade asjade juurde või midagi, noh, mis ei tunduks nii lihtne, eks ole, mis oleks, mida segasem, seda põnevam. ja noh, siis on jah igasuguseid arvamusi, eks ole, mida siis arvatakse kristluse kohta. no ühte sai juba nimetatud kujutlus, et kristlases olla, see tähendab uskuda, et Jumal on olemas. nagu ei oleks armsal Jumalal midagi muud teha, kui lihtsalt olemas olla. selles siis ikka keerulist on, aga on üks inimesi, kes mõtleb, et noh, et kui ma usun, et Jumal on olemas, siis see ongi nagu mingi suur teine minu poolt. Mis Jumal peaks olema mulle lõpmatult tänulik, et ma olen suvatsenud uskuda, et on olemas, eks ole. ja ma saateks ma ise ka kunagi, kui ma oma nende võtsingutega ei olnud veel jõudnud kristluses, ma mõtlesin ka umbes niimoodi, noh, loomulikult see niimoodi on. ja palju huvitavamad olid igasugused idamaa usundid ja satanism ja kõik muud asjad, millega sai tegeldud, kui juuksed olid veel poole seljani. ja tihti arvatakse seejuures veel, et noh, see uskuda, et Jumal on olemas, on mingi eriline kangelastegu, sellepärast et mõistusega ei teame, et ta päriselt ei ole. aga ikka sunnime ennast uskuma, et kuskil seal on ja vaat siis me oleme teinud midagi erilist ja ägedat. no mida see tähendab, et kui me ütleme, et Jumal on olemas või et ta on, sellest me räägime järgmisel korral loodetavasti, kui nii kaua elame. aga noh, etteruttavalt võib muidugi öelda, et kui keegi ütleb, et tema niisugust Jumalat küll ei usu, nagu need kristlased usuvad. ja kui siis hakati küsima, noh, aga kirjeldada, et missugune see on, see Jumal, keda sa ei usu, siis peaaegu alati me võime nõuda, et meie ka ei usu sellist. et tihti inimestel on mingisugused küllaltki veidrad kujutlused sellest, et mida kristlased peavad silmas või poolest ka juudid või muhamedlased, eks ole, sõnaga Jumal. Eesti keeles sõnal Jumal on 2 tähendust ja me räägime sellest järgnevalt lähemalt, et on liiginimi ja on isikunimi. sellest tuleb ka, et millal suure ja millal väikese algustähega seda kirjutada. aga sageli kujutatakse jah, mingisugust väga veidrat tegelast ja siis öeldakse, et temasse me küll ei usu. ja on mõistlik, et mitte uskuda sellest. No siis on veel küllaltki levinud selline arvamus, no ristiusu point on see, et head inimesed lähevad taevasse ja mõrtsukad lähevad põrgusse pärast surma. Et see on nagu see põhivärk. Ja noh, küllap omajagu on aidanud selle arvamuse levitamisele kaasa, kui need kirikuõpetajad, kelle jutlused ongi taandatavad sellele, et noh, küll oleks kena, kui kõik oleks üksteise vastu kenad. Et on mõningaid jutustajad, kelle jutus nagu rohkemat ei olegi, sa alati jõuavad midagi selle teemani välja. No muidugi see, keda liigitatakse taevasse, keda põrgusse, see varieerub väga palju vastavalt sellele, kes niisuguseid asju arvab. Ja jällegi see, mida me mõtleme kristlastena taeva ja põrgu all, sellest tuleb meil juttu hiljem, aga jah, paljude üllatuseks võib see tähendada hoopis midagi muud, kui arvatakse seda tähendavat.
no siis on veel kujutlus, et kristlaseks olemine, see tähendab, et kunagi ei tohi olla midagi toredat elus. Et see on nagu Pet Shop Boysi laul, eks ole, et ükskõik mida ma teen ja mida ma tahan ja kellega, see kõik on patt. Et kui nagu see kiriku naljade raamatus on lugu kogudusest, kes ootas, et meil pidi tulema uus õpetaja ja siis saadeti voorimees raudteema vastu, aga keegi ei teada, missugune see uus õpetaja on. Siis vaadati, et tuleb üks väga hapu näoga mees, no kõlab see on või õpetaja. Ja siis tuli veel, et ta lihtsalt olid sapikivid. Ei olnud, aga on ka selliseid kujutlusi, eks ole, et kristlase oled, siis see tähendab, et sul ei tohi mitte midagi toredat elus olla. Ja jumal tahab kõik ära keerata, ta istub, et pille peal on mingisugune halli habemega vanamees, kes vaatab tähelepanelikult ja kui näeb, et inimestel kuskil on tore olla, siis ta saadab sinna pikse noone, et lõpetage ära. See asi ei käi. Noh jah, et ühesõnaga selliseid kujutlusi on palju, mis tegelikkuses ei pea paika, aga neil on omad muidugi algupärad kusagil. Ja väga paljud on muidugi ka niisuguse nõukogude vulgaarateistliku propaganda vili, mida niisama villi tegelikult hakkas kandma alles vabas Eestis, kui tegelikult sai küpseks ja valdavaks see põlvkond, kes ei olnud enam Eesti-aegse kasvatusega, eks ole, või kellel ei olnud seda Eesti-aegset kogemust või ka Siberi kogemust nii palju, kes olidki seal nõukogude režiimi viljastavates tingimustes üles kasvanud. Et paradoksaalsel kombel jah, et sellist võib-olla nendest asjadest mõtlemist oli nõukogude ajal isegi paremas seisus kui vabas Eestis. Aga jaa, et laias laastus on ikkagi niimoodi, et kui inimesed ristiusku lähemalt tundma õpivad, siis ilmselt avastatakse, et see maailm, mida Kristus meile esitab ja kuhu meid sisse või selle kaudu välja kutsutakse, on palju põnevam ja värvikam kui need eelarvamused seda on rääkinud. Ja et kiriku õpetus ei ole mõistusele sugugi halvemini põhjendatav kui ükskõik milline nii-öelda alternatiivne maailmavaade. Et kristlik usk pretendeerides tõele ei saa midagi olla mõistuse vastane. Ta võib olla mõnes mõttes ülemõistuslik. Aga mitte selles mõttes nagu vahest, et kui mingi asi on üle mõistus, et see saa sellest aru, kuigi vahel on ka niimoodi, et me ongi selles mõttes üle mõistus, et me ei saagi kõigest aru ja osa asju tervist. Istuge palun kenast nagu. Võhikud toivad tulla. Jaa, siin on ka ainult võhikud. Teed võtta siit, kui on soovi. Vaatame pala mingit assi leiad ka. Ja, see sõnab, et kristlus ei saa olla vastuolus ja eks ole see kujutus, et me mõistusega teame, et midagi niisugust ei saa olla, aga sunnime ennast uskuma, et see ometi on. See ei ole see, mida kirik alati õpetab, et me ikkagi peame uskuma seda, mis on õige, me ei tohi minna vastu olema südametunnistusega ka usu ees. Ikkagi kui me mõistusel marab mingi asi on niimoodi, siis tulebki võtada, eks. Et see jah, et võib olla ülemõistuslik selles mõttes, et kõigist asjadest ei saagi aru. Nii nagu võime selles määral, et ristiusk tegeleb paljus ikka üleloomulike asjadega, ehk siis mis jäävad nagu väljaspoole seda loodud maailma. Nad ei ole ebaloomulikud, nad ei vastandu sellele, mis on loomulik maailm loodud, aga nad on sellest osaliselt nagu ülemas, väljaspool. Et selles mõttes ta võib olla ülemõistuslik heas mõttes, aga mitte ebamõistlik. Või mitte mõistuse vastane. Ja jällegi jah, see läheks juba sinna filosoofia tundi, et tegelikult inimese mõistus nagu nii suudab üsna vähe haarata ja võtta nüüd, et põhimõtteliselt, et kõike, mida meie mõistusega ei suuda haarata, seda ei ole olemas. See oleks naiivne ja ülbe. Üks eelarvamus, mis takistab Kristusega tutvumist ja ristiusu tundmaõppimist on kujutlus, et keerulistele küsimustele saab anda lihtsaid vastuseid. On asju, millest muidugi saab, aga mõnedele küsimustele ei saagi päris nagu sõnadega vastata.
vaid saab tunnetuse teel mõista mingeid asju, kui lähteandmeid teada. Ja mõningate vastuste puhul on ka niimoodi, et see vastus on ühtaegu lihtne ja keeruline. Et on mõningad lihtsades näiteks, eks ole, ristiusu üks olulisemaid õpetuslaused, Jumal armastab igat inimest. aga kui me hakkame kuulma, et kes on see Jumal ja mis on see armastus ja kes on inimene, siis kõigi nende sõnade taga on tegelikult tohutu tähendusväli. Et see on ühtaegu lihtne ja teistpidi väga sügav lugu kõigi nende asjadega. Ja on muidugi olemas palju igasugu poliitilisi ideoloogiaid ja ka usuliikumisi, mis lubavad inimesele, et sa ei pea ise midagi mõtlema, et me võtame selle rolli endale ja lihtsalt kuuletu ei ole. Aga kes sellist asja tahab, siis ma arvan, et meie kursus valmistab pettumuse. Et ei paku sellist alternatiivi iseseisvale mõtlemisele. Saame pakkuda siin mõtteainet, aga mitte mõtteasendajat. Ja, võib-olla üks niimoodi. Teine saljedas on põhjus, miks inimesed ristiusust palju korda ei taha, on see, et ei viitsita mõelda. Ega see on tõsi, mõtlemine ongi raske ja ebamugav tegevus. Ja inimestel mõnes mõttes võib aru saada, et neil ongi palju tööd. Ja siis veel peaks nagu mõtlema ka hakkama selliste asjade üle. Ühtpidi on see nagu aru saada ja teistpidi on see ka ebamõistlik. Sest tegelikult küsimus sellest, et miks me üleüldse olema saame, mis on selle maailma sisu ja mõte ja eesmärk, kas saab olla midagi tähtsamalt, kui see endale selgest. Et see on ju sama, et inimene näeb tohutult palju vaeva, et joosta, aga kui ta ei tea, kuhu ta jookseb ja milleks, siis see vaev on ju nähtud, võib-olla ilmaasjalt, võib-olla jõuab õigesse kohta välja või kuskile, kus ta pärast on rahul välja, aga vabalt võib olla, et jõuab kuhugi, kuhu ei oleks tahtnud. Et see ilmaasjate jooksmine võib-olla tasub ikkagi peatuda ja mõelda ja siis on äkki sellel jooksmisel ka suuremat mõtet ees. Ja et soovimatus mõelda või mõttelaiskus ja muidugi on ka soovimatust mõista. Soovimatust mõista jah, et näiteks on ju palju inimesi, kes piibli loevad seal näiteks Jeesuse tähendamissõnu ja selle asemel, et täiskasvanud inimese kombel proovida selle mõttest aru saada, hakkavad otsima seal mingeid ebajärjekindlusi ja erinevusi erinevate küüned tuleb, see ei ole õige jutt ja vaadake ise, eks ole. Lamarsooni peremees. Selline asi, eks ole. Aga tohutu paljusid, kristlus ei ole tõde, eks ole. Üks tore mõistulugu on San Antonio de Mellolt, mida ma olen ka siin seal tsiteerinud. Üks jesuidi preester. Eesti keeles on vist isegi paar tükki tema niisuguste mõistulugude jutukeste raamatuid. Linnulaul on ühe nimi ja seal on niisugune lugu. Lõik pühast tekstist. Nõnda ütleb issand. Oli kord hani, kes munes iga päev kuldmuna. Talupoja naine, kellele hani kuulus, rõõmustas jõukus üle, mille need munad tõi. Ometi oli ta ahne romuga ega kannatanud päevast päeva mune oodata. Nõnda otsustas ta hane tappa, et kõik munad korraga kätte saada. See on issanda sõna. Ateist kuulas seda teksti ja lausus pilkavalt. Kas seda nimetatakse Jumala sõnaks? Hani, kes kuld mune. Siin on taas selgesti näha, kui mõistuse vastased on taolised kirjutised. Kui teolog seda luges, arutles ta järgmiselt. Issand ilmutab meile siin täiesti selgesti, et kord oli olemas kuld mune hani. Ja kui issand nõnda on öelnud, peab see tõsi olema, kuigi see meie piiratud inimlikule mõistmisele arusaamatuks osutub. Muuseas, arheoloogilised uurimused osutavad, et kunagi ammu oli olemas salapärane hani, kes tõepoolest kuld mune. Nüüd tasuks aga küsida, kuidas saab muna olla kuldne lakkamata olemast muna. Sellele pole loomulikult võimalik vastata. Erinevad koolkonnad on seda igaüks omal kombel lahendada püüdnud. Tegelikult on siin ka otsustavaks ususaladus, mis inimlik otsustusvõim üle.
oli isegi keegi jutlustaja, kes sellest tekstist innustatuna randas külades ja linnades ja püüdis inimestele selgeks teha, et ajaloos oli kord aeg, mil Jumal lõi kuldseid mune. Kas poleks ta oma aega kasulikumalt kulutada, õpetades inimesi tundma ahnusega seotud ohtusid, mitte õhutades neid uskuma kuldmunadesse. Sest kas pole hulga vähem oluline öelda issand, kui teha meie taevas isa vahel. Ja tsitaat kirjutab. Ja, et kes ei taha mõista, see muidugi ei mõista. Ja see võib väljenduda väga erineval moel. Ja nii ühes kui teises äärmuses. Ja taas, eks ole, nagu see kroonilugu, mida me rääkisime, et soovimatus mõista võib väljenduda ka selles, et juba ette arvatakse ennast teadat, mis sealt torust tuleb, eks ole, mida see kloun seal kantslis räägib ja siis mida ta tegelikult räägib, ei jõuagi tegelikult kuulaja teadvusesse, sest et see tõlgenduste filter on seal vahepeal ja kõik küllap oleme ju inimestevahelistestki suhet kuulnud seda, et sa võid rääkida küll, aga teine kuuleb seda, mida ta arvab, et sa räägid, eks ole, või mida ta tahab kuulda. Et naine ütleb mehele, et kuule, sa üldse ei kuula, mis ma räägin. Ja mees ütleb, jah, ma võtaks küll ühe elu juurde küll. See on jah. Nii et ega keegi ei saa teisele usku laua peale panna, kui teine ei taha seda kuulata või vastu võtta. Aga ometi, jah, ei ole tegelikult ju ilmselt tähtsamat asja, kui püüda aru saada, et mis lugu selle maailma ja meiega ja Jumalaga on. Nagu C.S. Lewis, inglise kirjamees, on öelnud, et kristlus on väide, millel, kui see on vale, puudub igasugune tähtsus, aga kui see on tõsi, siis on see lõpmatu tähtsus. Ja ainus asi, mida see ei saa olla, on mõõdukalt tähtis. Natukene jah, oluline, aga mitte nii palju, ma selle pärast hakkama nagu siin mõtlema ja vaevane. See masin siin juhtub. Ja mingi imelik masin, jah. Mis siis selle? Noh, ei tea. See on suitsu ei tule järelikult. Nii. Nüüd, kas see töötab ka? Et tule töötab, aga ta vist haku on üsna varsti lühi. No väga hea. Põhijutt ongi räägitud. See osas ma rääkisin endast. Et jaa. Aga siis see juhatus ja... See joogul seda või? Jah. Sa tahad panna seda teepakikest. Selle jaoks on meil olemus sellist asjad. Jaa, täpselt. Tõde. Ja noh, küll me seal juhiseid seda, kui see on tõsi. Tõde. See tõde on suur sõna, aga väga oluline sõna. Ja see on ka kristluse juures väga oluline sõna. Kui Jeesus seisis süüdistatuna Rooma prokuraator Pontius Pilatus ees, kellest me ilmselt oleme kõik midagi kuulnud, küsis Pilatus Jeesus, et kas sina oled siis see juutide kuningas? Jeesus vastas, mina olen selleks sündinud ja selleks tulnud maailma, et ma annaksin tunnistust tõe kohta. Igaüks, kes on tõe seest, kuuleb minu häält. Selle peale Pilatus läks toast välja ja viskas üle jala niisuguse retoorilise küsimuse, mis on tõde? Mõistes seda niisuguse ilmselgelt sellise retoorilise küsimuse, nagu nii keegi ei tea, mis siis lõpuks on tõde või kuidas asjad on. Ja et sellele pole mõtet rääkidagi, et jätame selle hullikese sinna paika. Nii et see, kui Pilatus küsis, mis on tõde, see on veel ise käest, et tihti tänapäeval küsitakse, et kas on tõde, kas üleüldse on mingi asi, mis on päriselt ka objektiivselt tõene. Miski, mille tõe väärtus ei sõltu sellest, et kas inimesed seda tõeks peavad või mitte. Et kas on olemas miski, mis on iseenesest tõene, sõltumata sellest, mida inimesed sellest arvavad.
kui lähtuksime eeldusest, et enamusel on alati õigus, siis muidugi saaksime üsna ruttu õhtu alla, sest et tundub küll, et vähemasti meie kultuuriruumis suur osa inimesi, kas teadvustatult või mitte, arvab, et lõpuks on kõik maitse asi. See on selline relativistlik suhtumine, et mis on tõde ühe jaoks, mis on teise, ei pruugi seda olla teise jaoks, eks ole, ja kõik on niimoodi maitse asi ja suhteline. Douglas Adams, üks tore kirjanik, oma Galactica pöidlaküli käsiraamatu sarjas vastab või räägib sellisest pandimensionaalsete hüperintelligentsete olendite rassist, kes ka igatsevad leida vastust küsimusele elust asjadest ei ole üldse. Inglise keeles life, the universe and everything. Ja siis nad konstrueerivad ühe tohutu suure arvuti, nimi on sügav mõte, deep thought, mis peaks siis sellele küsimusele vastuse arvutama. Ja siis, kui see arvutab 7,5 miljonit aastat ja siis lõpuks on vastus käes ja siis kõik tulevad pidulikult sinna siis kuulama, selgelt vastus on 42. Et see Adams väljendab niisugust refleteerivat suhtumist, eks ole, et ega me nagunii midagi ei tea, eks ole, et kuidas nende lõpliku tõestega on, et sama hästi 42, mis on, eks ole, muidugi see lugu läheb edasi, eks ole, et siis selgub, okei, nüüd me vastust teame, nüüd on vaja hakata arvutama, mis on küsimus täpsemalt, eks ole. Kas see on kellegi kinga number või mis see on? Ja igaks juhuks ei ütle teile, kuidas lugu edasi läheb, äkki teile huvi lugeda või vähemasti vaadata mõnda nendest filmiversioonidest, mis sellest sarjast on tehtud. Aga laias laastus see kujutlus on, et lõpuks kui ka ei ole see, et kõik on suhteline, siis vähemasti me sellest midagi ei saa teada. Mõned on väga uhkedki sellele, et nad nimetavad ennast agnostikuteks, mis kreeka keeles tähendab teadmatuid. Eks ole, gnoosis on teadmine. Ja kui see A siin ette pane, siis on teadmise eitamine, et me ei tea, ei saagi midagi teada. Et see on iseenesest niisugune usulause, eks ole, mis ütleb, usume, et me ei saagi midagi teada selle kohta, kuidas asjad päriselt on. Aga pole siiski kindel, et miski pole kindel. Et vähemasti kristlik usk vastab jaatavat küsimusele selle kohta, et kas on tõde. Kristlik usk ütleb, et reaalsus on olemas, et mingid asjad on päriselt olemas. Ei ole niimoodi, et me mõtleme kõike välja või kujutleme endale ette. Ja me ei pea seda teha. Kes tahab see, nendel teemadel pikalt arutada, siis tulge põlvegümnaasiumi kursusele, kuidas me teame. Aga ütleme siin, et kristlik usk väidab, et on olemas esiteks mingi objektiivne reaalsus. Ja muidugi, seda muidugi vaid end kristlik usk, see on ju ka tegelikult terve mõistus, kui me viitsime seda rakendada, aastame, et väide, eks ole, et mis on tõde sinu jaoks, ei pruugi olla seda teiste jaoks, on ju ka iseendaga vastuolus, eks ole. Et samamoodi ma võiksin öelda ilusas eesti keeles, ma ei räägi sõnagi eesti keelt, eks ole. Või et ükski lause ei saa olla rohkem kui 3 sõna pikk. Ja kõik kuulajad saavad aru, et see jutt on mõttetu, eks ole, ta on iseenesega vastuolus. Nii et samamoodi ka väide, et igaühel on oma tõde, on iseenesega vastuolus, kui küsida selle lause väite käest, et kas see on siis absoluutne tõde, mis nagu kehtib kõigile ja alati, siis on suu kinni, eks ole. Et kui on tõde, see, et miski pole tõde, siis kas see on tõde. Aga sellest, et kristlik usk väidab, et on olemas mingisugune reaalsus, sellest järgneb tegelikult päris paljut. Et see võib kõlada nagu triviaalselt, et mis siis sellest, eks ole, et on mingi maailm päriselt olemas. Aga sellest järgnevad igasugused järeldused. Muuhulgas näiteks see, et kui on mitu üksteisele vastu käivat arusaam sellest maailmast, siis mõni neist on tõele lähemal kui teine, kui nad teineteist välistavad. See ei tähenda,
et ei oleks olemas tõdesid, mille juurde jõudmiseks ongi erinevad teed ja mille kirjeldamiseks ongi erinevad pildid, eks ole. See on teine asi, aga teatud asjad muidugi, mis vist oli kõik nii. Aga jah, see on suur. Nüüd on veel üks kaamera, ega ma ei ole ekstra neid laadinud ühtegi siin selle laegu tarvis. Ma lihtsalt haarasin kodust, lükkasin portfelli, mis seal vedeliselt lauas. See veel ütleb? Ma ei tea, ma arvan. Ja praegu veel töötab. 32 minutit saab veel. Oled teid koju veel, jah? Igal inimesel ei mingi liitrus. Mul ei ole ühtegi. No, mul on muud veidrused. See on hea, kui inimese veidrused sellega piirata. Ma mõtlesin, et see on väga veider, et mul ei ole ühtegi. Jaa, võta pärast kaasa. Ma ei oska seda midagi teha. Okei, ma siis viin seal. Et sellest, kui me ütleme, et päriselt mingi asjad on päriselt olemas, sellest järgneb hulgas see, et on võimalik öelda, et mõni maailmavaade võib olla tõele lähemal kui teine. Ja see on ka oluline sellepärast, et see, kui me ütleme seda, et mõni maailmavaade on tõele lähemal kui teine, eeldas, et tõde päriselt on olemas, siis see ei ole ülbe ütlemine. Kui me ütleksime seda eeldades, et kõik on maitse asi, siis see oleks tõesti kõrk ja ülbe. Me ütleme, no minu maailmavaade on parem kui sinu maailmavaade, sellepärast, et no mis iganes parem. Tavaliselt inimesed eeldavad, et see on sellepärast parem, mina mõtlen seda. Igaüks on ju ikkagi kujutleb see, et tema on siiski eriline. Ja see, mida tema arvab, on juba sellepärast eriti hea, et tema seda arvab. Enamik inimesi on ju keskmisest paremad autojuhid ja lapsevanemad ja nii edasi, eks ole. See on teada tuntud asi. Aga taas, eks ole, kui me usume, et päriselt on mingisugune objektiivne reaalsus olemas, siis ei ole ülbe öelda, et mõni maailmavaade on tõele lähemal kui teine. Siis saab nende üle argumenteerida, et miks me arvame, et või usume, et üks maailmavaade on tõele lähemal kui teine. Aga kui kõik on maitse, siis ei saa. Maitse üle ei saa ju arukalt vaielda, saab, eks ole, võidelda või põgeneda, eks ole.